Mathematics is not about numbers, equations, computations or algorithms. It is about understanding. So let's learn and enjoy mathematics. Let's discuss about factoring trinomials. So what is factoring trinomials means finding two binomials that when multiplied together produce the given trinomial ax squared plus bx plus c. So this is the given trinomial ax squared plus bx plus c. We need to get the two binomials that is x plus r times x plus s. So paano natin gagawin yon? So let us apply. Let us find the factors of the trinomial expression x squared plus 7x plus 6. So, paano ba tayo kukuha ng factor na to? Kung x squared yan, dalawang factor. Kung x cubed, tatlo. Kung x to the fourth, apat. But this time, x squared lang to, so dalawa yung magiging factors. So, the factors of x squared is x and x. Ano yung kasunod natin gagawin? So, iisip tayo ng factors. Pero bago yun, tignan natin yung sign. The sign is both positive ba or both negative? So, let us see. So, ito yung tatandaan natin para malaman natin what could be the sign. If the given is ax squared plus bx plus c it means both factors are positive so that is x plus r times x plus s so both positive while kung ito naman yung given ax squared plus bx minus c or ax squared minus bx minus c it means one of the factors is negative and the other factors is positive so pwedeng x plus r times x minus s or x minus r times x plus s. So, ibig sabihin lang yun, isa positive, isa negative. Well, kung ito naman yung magiging given ng trinomial expression natin na ax squared minus bx plus c, if the value of c is positive and the value of b is negative, it means both factors are negative. x minus r times x minus s. Balikan natin yung given. x squared plus 7x plus 6. So, alin kaya dyan yung magiging sign natin? Okay, yung una. That is both positive because the given is x squared plus 7x plus 6. So, let us see what could be the factor. So, we need to get the factor. Think a factor. If we multiply, the answer must be equal to 6. And if we add, the answer must be equal to 7. So, ilista natin ano ba yung mga factors of 6. So, the factors of 6, dalawa lang yun, 3 times 2. Pwede rin namang 2 times 3. Parehas lang din yun. And then the second one, 6 times 1 or 1 times 6. So, let us try. Alin kaya dyan yung factor na kapag minultiply natin 6, kapag inad natin 7? So, let us try 3 times 2. So, if we try 3 times 2 is equal to 6. Correct? Tama naman. But then, try natin dun sa ikalawang condition. Pag uh, inad daw natin, the answer must be equal to 7. So, 3 plus 2, incorrect. Because 3 plus 2, the answer is equal to 5. Okay. So, let us try 6 times 1. 6 times 1, the answer is equal to 6. So, tama. 6 plus 1, the answer is equal to 7. So, it satisfy that if we multiply 6, if we add 7. So, the factors is 6 and then 1. Kapag ilalagay natin siya in a binomial, that is x plus 6 times x plus 1. So, the final fa uh, the factors of x squared plus 7x plus 6 are x plus 6 times x plus 1. So, let us check using the FOIL method. Ano ba ibig sabihin ng FOIL method? First, outer, inner, and then last. So, let us apply in the given x plus 6 times x plus 1. So, let us check kung ang magiging sagot nga ay x squared plus 7x plus 6. So, let us multiply. x times x is x squared. That is the first. And then, outer, x times 1. So, x times 1 is positive x. Let us proceed to the inner, yung gitna. 6 times x is 6x. And then the last, 6 times 1, so that is equal to positive 6. So, let us combine like terms. So, tingnan muna natin kung nakaayos. Okay, nakaayos naman from highest exponent to the lowest exponent. Alin kayo magkaparehas? Okay, ang magkaparehas is x and then 6x. And then, let us combine. x squared may kaparehas? Wala. So, bring down x squared. So, let us add. 1 plus 6 is 7. And then, keep the variable x. Hindi natin i-add yung exponent. So, we add the numerical coefficient and copy the variable. 7x and bring down 6. Kaya, tititigan natin. That is correct. x squared plus 7x plus 6. Let us find the factors of the trinomial expression x squared minus 49. So the factors of x squared is x and then x. So, negative yung dulo, as you remember, ibig sabihin nun, isang positive, isang negative yung magiging sign natin. Paano natin kukunin yung factor? Okay, we need to think a factor. If we multiply, that is negative 49. Paano nakuha yung negative 49? 1 times negative 49 is negative 49. So, that is the value of AC. Think a factor. If we multiply, the answer is negative 49. And then, if we add, the answer is equal to 0. Saan galing yung 0? Yung x. So, walang x. So, it means the equivalent that is equal to 0. So, ilista ulit natin ano ba yung mga factors ng 49. So, the factors of 49 is 49 times negative 1. And then, 7 times negative 7. So, pwede rin naman pagbalik ta rin yung sign. Negative 49 times 1. And then, negative 7 dito. And then, positive 7 isa-isay natin. Alin kaya dyan yung factors na magsasatisfy to the given na kapag minultiply natin, negative 49, pag inad 0. Okay, let us try 49 times negative 1. 49 times negative 1 is negative 49. Okay, tama. But then, if we try to the second one, 49 plus negative 1 or 49 minus 1, the answer is 48. So, that is incorrect. Ibig sabihin nun, hindi 49 times negative 1 kasi kapag binultiply, tama pero kapag inad natin or sinubtract, the answer is 48. So that is incorrect. Kahit baliktarin mo pa na ito ay negative 49 times 1, ganun pa din, hindi ka ka makakakuha ng sagot na 0. So let's, let us try 7 and then negative 7. 7 times negative 7 is negative 49. Correct. So, nag-satisfy siya if we multiply negative 49. If we subtract, tignan nga natin, the answer is equal to 0 because 7 minus 7 is 0. So the factors of x squared minus 49 are x plus 7 and then x minus 7. Let us find the factors of the trinomial expression x squared plus x minus 12. So the factors of x squared are x times x. So negative yung dulo so it means isang positive isang negative. So, let us get the value of the factor. Think a factor, if we multiply, it should be negative 12. If we add, the answer must be equal to positive 1. So, listen natin. Ano ba yung mga factors of negative 12 or factors of 12 muna? So, the factors of 12, 12 times 1. The factors of 12, 6 times 2, and then 4 times 3. Nilagyan natin ng negative kasi sabi doon, kapag negative yung c, it should be positive yung isa, yung isa negative. So, pwede tong 12 times negative 1. Pwede namang negative 12 times 1. Parehas pa rin yun. Magiging negative 12 yung sagot. 6 times negative 2. Pwede rin negative 6 times 2. Dito rin, pwede 4 times negative 3 or negative 4 times 3. In short, isang positive, isang negative. Ang purpose natin, kailangan, alin kayo yung factors? Oo, lahat yan factors of negative 12. Pero kailangan mag-satisfy siya if we add the answer must be equal to positive 1. Okay, let us try. 12 times negative 1. 12 times negative 1, correct. But then, if we add 12 minus, or rather than 12 plus negative 1, so the answer is equal to 11. So that is incorrect. So, try naman natin yung ikalawa. Ikalawa, 6 times negative 2. 6 times negative 2 is negative 12, correct. But then yung ikalawa, 6 plus negative 2, so the answer is equal to positive 4. So that is incorrect. So, try natin yung kasunod. 4 times negative 3. 4 times negative 3 is negative 12. 4 plus negative 3 is 4 minus 3, so that is equal to positive 1. So both satisfy that if we multiply negative 12, if we add, the answer is equal to positive 1. So the factors are x plus 4 times x minus 3. Let us find the factors of x squared minus 12x plus 20. So, the factors of x squared is x and x. So, positive yung dulo. So, it means the factors are both negative. So, let us get the factors of 12. If we check, if we multiply 20, if we check, the answer should be negative 12. Think of factors of 20. So, ang goal natin, dahil 20 yan, dapat both negative. So, the factors of 20 is negative 20 times negative 1. Ano pa? Negative 5 times negative 4. Negative 10 times negative 2. So, pwede rin baliktad. 1 times 20, negative 4 times negative 5, negative 2 times negative 10, parehas lang din naman yun. So, itry natin yung negative 20 times negative 1. If we try negative 20 times negative 1, that is correct, positive 20. If we add, add, copy the sign of the larger number, so that is negative 20 1, so that is incorrect. So, hindi negative 20 times negative 1. So, kahit pagbaliktarin mo pa yan, wala kang magiging sagot na negative 12 try naman natin yung negative 4 times negative uh, 5. Or negative 5 times negative 4. Negative 5 times negative 4, correct. That is positive 20. But, if we add negative 5 plus negative 4, so the answer is negative 9. So, that is incorrect. So, hindi yan yung naging sagot. So, try naman natin yung ikatlo. Negative 10 times negative 2. If we multiply, negative 10 times negative 2 is positive 20. If we add, add Copy the sign of the larger number, so that is negative 12. So, it means the factors is negative 10 and negative 2. The satisfy, if we multiply 20, if we add negative 12. So, the factors of x squared minus 12x plus 20 are x minus 10 times x minus 2. Let us find the factors of 8x squared minus 10x plus 3. The shortcut are slide, divide, and slide. So, unahin natin slide. Ano yung slide natin? 8 times 3. So, kung 8 times 3 is slide natin, makawala yung 8 dito. So, that becomes x squared minus 10x plus 24. So, let us get the factors. Factors of x squared, x, and x. Positive yung dulo, so it means negative to. So, both negative. Think a factor of 24. So, kailangan, ang factor ng 24 na isipin natin, kapag check natin, the answer must be negative din. So, isipin muna natin, ano ba yung mga factors of 24? The factors of 24, negative 1 times negative 24. Bakit both negative? Kasi, yung value ni B natin ay negative. So, both negative. Another factor is negative 2 and negative 12. Negative 3 and negative 8 and negative 4 times negative 6. So, nalista na natin lahat. Ngayon, after natin ilista, alin kaya dyan? Nakapag-check natin, if we add, the answer must be negative 10. So, unay natin negative 1 plus negative 24, incorrect, because the answer is negative 25. Kung so, itatry naman natin yung ikalawa, negative 2 plus negative 12, that answer is equal to negative 14. So, mali pa din. Yung ikatlo, negative 3 plus negative 8, that is negative 4, uh, 11. So, mali pa din. At yung huli, negative 4 plus negative 6, the answer is equal to negative 10. Correct. So, the factors are x minus 4 times x minus 6. So, again, next, let us divide. So, divide kasi in-slide natin yung 8 ngayon, i-divide natin. So, that becomes x minus 4 over 8 times x minus 6 over 8. Let us get the lowest term lowest term of 4 over 8 is equal to x minus 1 half. And then the lowest term of 6 over 8, that is 3 over 4. So, slide ulit, the last step, we need to slide. So, slide natin yung 2 and then 4. So, kung slide natin yung 2 and 4, that becomes 2x minus 1 times 4x minus 3. So, the factors of 8x squared minus 10x plus 3 are 2x minus 1 times 4x minus 3. So, let us check kung tama yung factors natin using the FOIL method. First, outer, inner, and then last. So, let us multiply. 2x times 4x is 8x squared. 2x, the outer, is negative 6x. Negative 1 times 4x, the inner, so that is negative 4x. And then negative 1 times negative 3, the answer is equal to positive 3. So let us combine. So, you ko combine natin yung negative 6 and negative 4. The rest, wala na. So, bring down 8x squared. Negative 6 and negative 4 is negative 10x. And then positive 3. Let us practice what you have learned about factoring trinomials. Instruction: pause the video and find the factors of the trinomial expressions. Provide your answers in the comment section.